Welsh Lesson 33A, Beginner-1 Sylfaenol, Taith Gwion, Penod 19. Y hwyr hynny, bues yn cyrraedd yn y bwyty am o ddeiti half hour wedi 5, fy oeddent fion a Catrin yn y fan yna yn ddysgwyl fo mi i. Siamai, sut oedd eich dydd bues yn dweud wrthynt, hyfryd iawn, diolch, biad nhw'n ateb, we had ni'n mynd yn siop yn y town, you had been ti'n discover siop newydd yn y town, bu Catrin yn dweud I fion, ac we had been ni'n penderfynu I explore I mewn y siop yna. Pa fath o siop oedd hynny, bues yn gofyn, mi oedd yn siop ar gyfer dresses a jewellery, meddai fion, a there was unrhyw beth yn diddorol, bues yn gofyn, there was rhai o necklaces, earrings, rings a brooches, bu Catrin yn dweud, a fiwch chi'n prynu unrhyw beth gwnaeth I gofyn, nid today, gwnaeth Catrin dweud, oherwydd there had been an enough o amser I edrych o gwmpas yn wirioneddol, oherwydd there were too many o things I wneud today, ond I may be in mynd yn ôl yn y weekend, ond fyddai yn fwy dorfiedig yn y weekend, bu Fion yn dweud, well, mae'n sound fel fe you had been chi'n cael amser hyfryd yn y town today. Yes, we had been ni'n cael amser gwych today, bu Fion yn ymateb. A beth about you? You were chi'n prysur yn amser cinio today? Yes, fe oeddem ni'n prysur yn amser cinio today, gwnaes yn ateb.